Pero no tenemos otra opción. Como tengo mi café, lo veo todo como el vaso medio lleno. No os lo vais a creer. Por ahí hambre, que no me he pedido algo más, mira, por vergüenza. Ya, yo es que creo que nos estamos curtiendo de una forma. Me ha sentado como un tiro. Ya estoy harta del pollo. Buenos días, bichetes. Madre mía. ¿Sabéis lo que nos espera hoy? Buah, no sé ni si decirlo. Buenos días. ¿Sabes lo que te espera hoy? No sé. 24 horas comiendo KFC. ¿KFG? KFC. Ayer por la noche, no sé si os acordáis, pero si visteis el vídeo de 24 horas en el Burger que os dejo por aquí, en teoría íbamos a hacer el de KFC, pero encontramos que hasta la 1 no habría. Y obviamente hasta la 1 sin desayunar. Ahora mismo son... a ver. Espera un momento. Hoy hemos dormido un poco más. ¿Cómo está Pedro? Mirad. Son las 10 y 7 minutos. Ayer por la noche, para que no nos pasara lo mismo, fuimos a comprar al KFC el desayuno para hoy. Que debe de estar frío, congelado, duro y de todo. Asqueroso. Pero no tenemos otra opción, no teníamos otra opción. Así que tuvimos que ir ayer por la noche y compramos. No me apetece nada. Unas bolitas como de pollo pequeñas. Una ensalada compramos porque a todo esto fuimos y preguntamos, ¿qué tenéis para desayunar? Y nos dijeron, nada. Gofre. Un gofre. Que imagínate cómo estaría el día siguiente. Un gofre con helado y batidos. Y le dije, aguantar hasta el día siguiente y me dijo, no. Digo, vale, pues nada. Estará incomestible. Bueno, que esto también estará incomestible. Tienes que darme algo que pueda aguantar. Y me dio, bueno, os enseñaré lo que me dio. Así que bichetes, aquí comienza nuestro vídeo. Veremos cómo lo llevamos, sobre todo la nona. Es que a mí nunca me ha gustado KFC. Lo único que me gusta son las alitas picantes. El resto nunca. De hecho, yo creo que en toda mi vida he ido 3 veces. ¿Verdad? Sí, madre mía. No he ido más, ¿eh? ¿Cómo pinta este vídeo? ¡Socorro! Pero bueno, oye, todo sea por los bichetes. Que sin más dilación, dentro vídeo. These days I don't even know myself. I'm spending money like I just got paid. $100 bills, tell them keep the change. Come on. Pop a bottle, about to make it rain. Let me give you something that is... Bueno, mirad nuestro desayuno. Estos se llaman crock pops o algo de eso. Bueno, llevan en la nevera desde ayer, los he calentado, a ver cómo están. Lo voy a perdonar todo porque ayer por la noche tuvimos la precaución. ¿De quién fue la idea? Tuya, de pedir el café para llevar de el KFC. Así que lo he calentado y oye, es café. Es que es lo importante. Y luego la nana se le ocurrió pedir esto, que es como una ensalada pequeña para desayunar, que a mí esto ahora me entra. Bueno, la verdad es que no me entra. Yo creo que esta va a ser la peor, el desayuno, ¿no? Porque desayunar pollo frito no apetece y ensalada tampoco. Pero como tengo mi café, lo veo todo como el vaso medio lleno y vamos a desayunar. Venga. Voy a aderezar la ensalada. Es que, por ejemplo, en el McDonald's, no sé, hay muffins y tal, te podrías haber llevado algo, pero es que aquí no había nada, ni donuts ni nada. De todas formas, cuando grabamos en el McDonald's desayunamos hamburguesa. Qué bueno. Oye, muy bien. ¿Está bueno? A ver. A las 10 de la mañana. Es que a mí lo que no me gusta del KFC es que lleva mucho rebozado. Es lo mejor. Para ti, a mí no. El rebozado del KFC es la clave. Solo hay pollo en el KFC, ¿no? Sí. Me sabía un dato curioso del hombre que montó el KFC, pero se me ha olvidado. Yo me lo sé. Ah, pues cuéntamelo. Yo lo sabía, ¿eh? Yo sabía algo curioso del KFC. Pero como tengo esta memoria de pez... El hombre A ver, si es que lo montó mismo. el KFC Ajá. no triunfó hasta que tenía 65 años. Se pasó toda su vida yendo con su receta de pollo por restaurantes y rechazándole los restaurantes. Hasta que un restaurante le compró la receta, vieron que empezaba a funcionar, empezaron a abrir puntos, hasta que se convirtió en una franquicia súper grande y a los 65 años triunfó. Ya sabía yo, ¿ves? Me los estoy comiendo todos yo. No es mi desayuno ideal, pero... Yo la ensalada.
Pues nada, bichetes, nos vemos en el almuerzo o la comida, ¿no? Bichetes, ya me he vestido. Ay, ya estoy lista para ir a comer. He aguantado sin comer nada porque la verdad me ha entrado un poco de hambre a mitad mañana. Pero he ido a la cocina, he visto las bolitas de pollo y no me apetecía. Es que ¿sabéis qué pasa también? Que pican. Y yo odio el picante, así que ahora cuando vayamos a comer, que vamos a ir allí, voy a pedir sin picante, porque a mí el picante me arde la lengua. Y nada, estoy esperando a la nona y nos vamos a ir hacia el Kinépolis a comer al KFC. Que tengo ganas de ir allí y ver qué me pido, que me han recomendado que me pida tiras de pollo. Así que, a veremos. De momento lo llevo medianamente bien. Bueno, bichetes, acabamos de llegar al Osito. Al Osito no. Uy, al Osito. Kinépolis. Al Kinépolis hace un tiempo horrible. Frío, ¿eh? No os lo vais a creer. Me duele un poco la garganta. No os lo vais a creer. Mirad, hemos empezado a hacer cosas esta mañana. Teníamos que hacer la foto de que sale a la venta nuestro libro. Exacto. El 25 de abril. ¡Ah! Que os ¿Este dejaré. jueves? O sea, ¿Este jueves? O sea, mañana. Va vosotros. No. ¿Vale? No, el pasado. El pasado. O sea, el libro ya estará a la venta. Bueno, os dejo la foto que hemos hecho esta mañana por aquí con Miuchi, que es para morirse de amor. Y nos hemos ido a hacer cosas. Tío, ¿tú has almorzado algo de pollo? Yo nada. No, pero nada, tengo tampoco. un hambre que tengo angustia. O sea, me da igual que el KFC no sea de mi Vas a santo de mi flipar. devoción. Son las 3:23 Yo me desde las... encuentro hasta mal. Llevamos desde las 10 de la mañana sin comer nada. Esto en nosotras es rarísimo. Ya, pero yo tengo esta angustia, ¿eh? No, yo también del me hambre. encuentro O sea, me fatal. voy a comer todo lo que haga falta y más. Por cierto, me he estado informando y que sepáis que hay a día de hoy 18.000 ¿Qué? KFCs around the world. 18.000. No puede ser. Y ahora sí, es la segunda franquicia por detrás de McDonald's. 12 millones de personas al día comen en KFC. ¿Qué me estás contando? Os ¡Qué caéis locura! locos, ¿eh? Vale, pues ahora cuando vayamos y pidamos os daré yo datos que me estoy informando de las Calóricos. calorías. Que vais a flipar. Tío, 12 millones de personas comen esta al día. ¿Por qué, eh? Mierda Está pura y dura. refrito y refrito al cubo. No, cuando os diga las calorías os vais a caer pajaritos al suelo. Vamos Bueno, a ver. da igual, el caso es que tengo un hambre que KFC ven a mí. Venga. ¡Vamos para allá! ¡Hace mucho frío! ¡Mucho frío! ¡Dios! Hoy parece que nos vayan a quitar el pollo si no llegamos en un tiempo récord. Ahí está nuestro niño. Tan, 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 tan. Para uno, tiras de pollo, ¿qué tenéis? 5 tiras de lechuga. ¿Pero lleva menú? Sí, con patata y lechuga. Vale. Qué rápido, ¿no? Sí. ¿Dónde vamos? Arriba, ¿no? A ver si hay sitio. Que estamos en el exterior pasando frío en la intemperie Porque ahí dentro de hay este muchísimo ruido. desastroso clima que nos ha acompañado en Semana Santa, porque dentro hay un montón de gente a grito pelado, ¿eh? Y era imposible. Entonces, vuelvo a empezar, que os iba a contar que sabéis que soy una friki de la mayonesa, adicta, y me he pedido una mayonesa picante que me han ofrecido. Iba a decir, voy a probarla en directo, ya la he probado, pero tengo que volver a grabarlo. No, esto no hacía falta decirlo. Somos muy sinceras. Yo ahora dirá, no pica. No pica, tú ya lo sabes porque me has visto hacerlo, Claro. pero ellos no. No, No pica. Está buena, pero yo no le veo el picante por ningún lado. Os voy a enseñar lo que hemos pedido, ¿vale? Patatas. Deciros que cada bolsa de patatas lleva 400 calorías. Para mí me vienen de maravilla, va. Hola. Estoy yo como para sumar calorías. La Tower, se la ha pedido la nona. La Tower, que mirad la pintita, lleva ketchup, lleva pollo, mayonesa. ¿Y viene dónde la mataron? vais a morir. Esta de hamburguesa tiene 1000 calorías. 1000. A ver, a mí ya me aprieta la ropa. O sea, 1000 me viene calorías fatal es esto. en plan, te comes algo más y ya tienes las calorías del día. Una mazorca se ha pedido también. Hemos pedido 3 alitas picantes. picantes. Y eso dana. Yo me he pedido tiras de pollo porque me lo han recomendado. Esta va a ser nuestra comida. Me
apetece de decir, qué ganas tenía de comerme unas alitas picantes. Es de lo que más me gusta. De lo único que te gusta. Bueno, a ver, gustarme me gusta, pero no es su pasión. No. Así que vamos a empezar a comer. Os voy a dejar por ahí. Tanto hambre que no me he pedido algo más, mira, por vergüenza. Take me higher, higher. I'm going up, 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 up. I'm going up. ¿Qué tal está esa tower de 1000 calorías? ¿Esto es patata rebozada también? Pues que aquí lo rebozan todo. Lo rebozan todo. Oh, está muy bueno, solo me sobra el rebozado. O sea, todo. Pero está bueno, tengo tanta hambre, está bueno. ¿Qué queréis que os diga? A mí este vídeo de momento me está gustando. Es que no soy muy objetiva. ¿Por qué? Debido al hambre con la que he venido. Ya le está gustando porque tiene hambre. Something starting, got me feeling new. Get on up, get ready now and move. Get ready. Se acabó. Lo que se daba. Hemos terminado. Mira, nos hemos comido todo. Todo, Teníamos un montón de hambre. Todo. Abre ahí, que lo vean. Menos el pan, que la nona se lo No, deja. pero un trocito chiquitín. Hasta dentro de un rato. En verdad no sé si merendaremos porque claro, No, es que voy a vomitar. son las 4:30. Hemos terminado de comer a las 4:30. Escúchame, que tengo aquí que he comido como una foca. Señor KFC, hoy está siendo nuestro mejor amigo. Así que nada, vamos al coche, volvemos a casa y luego veremos a ver si nos animamos Tengo a merendar que- o directamente cenamos. Yo no sé, porque además he visto otros vídeos también en el que dicen que a nosotras nos pasó con el de 24 horas comiendo en McDonald's, que la energía se te queda por el subsuelo. Sí, a mí porque no me está pasando. como son digestiones muy pesadas, pues claro, la energía te baja. Pero es que a mí realmente solo me pasó eso en el de McDonald's. Y son como calorías vacías, o sea, Sí, es mierda. pero es que a mí luego ya no me ha vuelto a pasar. Yo estoy bien con la energía igual que siempre. Yo hoy también. A ver, pero... lo que sí que me siento es gordi, es decir, me veo hinchada y tienes Sí, esa eso sí. sensación Te aprieta el pantalón. cuando sales de comer de decir, ¡buah, he comido mierda, qué asco! Y luego ya veremos, pero a mí normalmente me suelen salir granos. Sí. A Dana le afecta mucho en la piel, Ya veremos. pero a mí a nivel de energía no me afecta. No, yo hoy estoy bien y además este vídeo lo estoy llevando bastante bien, he de decir. Ya, yo es que creo que nos estamos curtiendo de una forma que, oye, dentro Que de ya nos nada, da igual, no ¿no? sé, 24 horas comiendo cucarachas. ¡Ah, qué asco, Dios mío! Comiendo me muero! insectos. Ah, no, ¿sabéis cuál vamos a hacer el próximo de comida? ¿Cuál? Dad a like y dejad comentarios si queréis ese vídeo, ¿vale? 24 horas comiendo solo donuts. Hostia, mira ahí, mi Bacon. amigo Samuel. ¡Ostras! Me lo acabo de encontrar. ¡Samu! Bueno, espera, que aquí está mi otro. ¡Mi Tony! Bichetes, ya estamos en casa, llevamos un rato aquí y quiero hacer un apunte, ¿vale? Punto número 1, ya me estoy empezando a notar lo de la falta de energía, o sea, casi me he quedado sopa en el sofá. Y punto número 2, es la tercera vez que voy al baño. O sea, Yo no. me ha sentado como un tiro. Vale. Fatal. Pues yo tengo la energía como siempre y me ha caído genial. Esta mujer tiene el estómago a prueba de bomba. Eso también es verdad. Yo tengo el estómago a Mira, prueba de bomba. a mí esas especies y esas alitas picantes es que a me mí han no me hecho sienta nada ¡pum! mal. Ya, es verdad. Es que tú, Dana es muy sensible y yo, macho, yo qué sé, yo me como una bomba y me cae bien. Así que nada, yo de momento merendar no Ahora, está en mis eso planes. os iba a decir. Uf, Ya qué os digo angustia. que por muy bien que me haya sentado, yo no pienso merendar. Yo tampoco. Porque es que no tengo cero hambre y ya Pasaremos a la cebarme por cena. cebarme va a ser que no. Pasaremos a la cena directamente, que ya veremos si vamos allí. Ya, si ya iremos debemos llevar aquí. 7000 calorías cada una, o sea que no. Yo no. Así que nada, la nona va a grabar un vídeo ahora para su otro canal y luego os contamos. Por favor, mirad a la nona editando su primer vídeo. ¡Qué emoción! Aquí la tengo. Le estoy pillando el rollo, ¿eh? Treballant. Le estoy pillando el rollo, dilo. Sí, Estoy sí. poniendo de mi parte, Sí, sí, ¿eh? aquí está, aquí está. Mirad mis apuntes. Mirad, con chuletas. Por favor, me Archivo parto. nuevo, biblioteca, botón derecho, tal. Vale, o ¿El sea, boquete boqué? muy bien. Oye, a ti el café te ha sentado genial. Y por aquí Newty, sobaito. ¡Sobaito! Bueno, por aquí la Nonix ya se ha puesto el pijamita. Y Miuchi también.
Y Yo todavía no, pero me lo voy a poner ya. Bueno, pues justamente se acaba de ir Pedro porque tenía que ir a recoger una cosa aquí en Népolis y le hemos dicho, o sea, ha sido como ¡aleluya! Le hemos dicho, vale, por favor, tenemos que cenar KFC, tráenos KFC. Y le hemos dicho que libre albedrío, que elija lo que quiera, porque Sí, total, porque hace pollo, frío. pollo, o sea que pollo, pues pollo. Así que a ver qué nos trae, bichetes, a ver qué nos trae. Y de hambre ya voy teniendo un poquillo, porque A ver, no hemos merendado. Yo hambre, no. Hambre la que he llegado yo con el mediodía, Ya. que era mortal. Sí, pero pero bueno, ya- que ya me, puedo comer, me va a entrar. Lo estoy llevando muy bien, la verdad. También es que hemos estado distraídas, hemos estado grabando, hemos estado haciendo Aunque yo cosas. te diga que estamos ya a prueba Vamos a dejar de broma. hacer vídeos de 24 horas de comida. Estamos porque ya es que ya no nos entrenadas. afectan. Somos máquinas de entrenamiento de 24 horas. Que la nona lleva 2 cafés solo hoy. O sea, récord, récord. Eso sí que noto, ¿ves? Que tienes que sueño. tengo más sueñito de lo normal. Eso sí que es verdad que lo noto, pero eso no es un efecto del KFC. Es un efecto de sino menos café. de menor café. O sea, Así que nada, bichos, os dejo, que me voy a poner pijamilla para ya estar cómoda. lo siguiente, Y lo a siguiente, seguir zampando. a comer KFC. Bichetillos de mi corazón. Preparadas para la última acción de este día. Yo creo que hay demasiado, o sea, cogido como Sí. mucho, porque ¿qué queréis? Digo, mira, estoy hasta el chichi del chichi, nunca mejor dicho. Así que coge lo que quieras, porque ya estoy harta del pollo, así que me da igual. Y solo hay pollo en KFC. Pollo picante, pollo original, pollo mixto, pollo rebozado, pollo tal, pollo. Así Bueno, que tenemos patatas. Estos son unas patatas como, bueno, habré puesto un clip. Con bacon y queso. Vale, luego nos ha traído alitas picantes, que esto a la nona le gusta. Y eso sí, Ostras, ¿cómo pisa esto? Dios mío, un pedazo cubo exagerado. con piezas de pollo. Que bueno, esto después de todo el día comiendo KFC. Escúchame, se ha pasado. ¿Queréis venir alguno a cenar? Si estáis a tiempo de venir algún bichete a cenar, porque vamos, aquí Pedro, no sé. Sí, no sé se qué le ha ido la mano. Se le ha ido la mano completamente. Así Vale. que nada, vamos a cenar y última comida. ¡Yujú! Mañana nada de pollito. No, ni en un tiempo. Siempre que hacemos un vídeo de esto, Siempre. me apetece al día siguiente un montón comer ensalada y frutita, Tal ¿verdad? cual. Y siempre decimos, no vamos a comer esto en un tiempo. Bueno, y luego eso es mentira, pero bueno, yo KFC seguro que no, porque veníamos a grabar este vídeo. A Pero ver. ya sabéis, ya os lo he comentado antes, que yo no soy de KFC, Yo voy a ir de dando el diente. nunca, ¿verdad? Mm. Bueno, yo voy a por mi alita. A mí me mola el KFC, ¿eh? Ya. Lo he pasado peor en otros vídeos. Eso sí, creo que mejor este que el de las máquinas expendedoras, que si no lo habéis visto os lo dejamos por aquí arriba. Ese fue el de los o por peores. aquí abajo. Yo creo que para mí fue el peor. Bueno, aunque he de decir... No, el de comiendo rosa, Ostras, sí. No, Perdóname, tía, pero esto está buenísimo. las alitas me gustan. Está buenísimo. Dejadme en comentarios cuál es vuestro restaurante de comida rápida favorito. Ah, En plan, es verdad. McDonald's, Burger, KFC. Es verdad. sí ¿Cuál que- es vuestro favorito? A ver estas patatillas. Pues a mí me apetecía ya hacer una de 24 horas de comida, la verdad, lo echaba de menos. Estoy todo viciada. Hacer 24 horas. Pero si están buenísimas, tía. Las patatas, pero buenísimas. ¿Eh? No me gustan, están muy saladas. No coincidimos en nada. Nada, yo creo que lo único es que nos gusta la Coca-Cola a las dos. Ya está. Corta ya porque vamos a tirarnos 2 horas hasta que nos acabemos la mitad de lo que hay aquí. Nos vamos a dejar porque aquí aún hay para comer 1 hora. Tronca, ¿cómo pica? Me encanta. ¡Dios mío! Y mañana por la mañana Yo estoy... haremos la ¿Sería? despedida como siempre. Porque hará 24 horas. Efectivamente. Así que... ¡Buena nit! Hasta Buenas mañana. noches, bichetillos. Adiós. Ay, que no llego. Bueno, bichetillos, ya hemos terminado el 24 horas. ¡Yujú! Hoy a comer sanito, ¿eh? Verduritas, frutita, Sí, por etcétera. favor. O sea, por favor, porque yo tengo el aceite refrito dentro de mi Oh, organismo. qué Por horror. cierto, deciros que a mí me sentó fatal, ¿eh? O sea, Sí. estuve todo el día... o sea, A mí no. fatal. No, a la nona bien. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Si os ha gustado, no olvidéis darle a like. Hacía mucho que no hacíamos un 24 de comida. Sí. Por cierto,
dejad en comentarios y dadle muchos deditos arriba si queréis 24 horas comiendo donuts. Ay, no, escucha, no, ese no. Que sí, que sí. Que no lo hemos hablado tú y yo, que ese no lo quiero hacer. Bueno, pero... si es lo que a mí el suficiente dulce no me gusta nada, yo no puedo, o sea, voy a estar 24 horas sin comer. No, es que no me gustan los donuts. Bueno, dejadlo en comentarios, si os apetece mucho la convenceré y lo haremos. No, otro. Os mandamos mucho Amor del bueno. y nos vemos el próximo día En Escupiendo Purpurina. Adiós. Into the city, I feel like